Yo, Jah know, star. Yo, mi waan unu share dis go round, cause mi nuh response. A bare foolishness a gwaan a Jamaica. Yo, Yard and Broad, bare foolishness a gwaan. Yo, di man dem a mek it bad fi people weh a foreign and mek it even worse a bad fi people a yard. Yo, a wah happen to unu, man? Jamaica need fi wise up. Wi a one small, small island, but so gifted, star. A weh dis man dem pick up pon demself, star? It a get worse and worse, people. It a get worse and worse, yuh know. Unu see opportunity a stop fi Jamaicans, yuh know. Unu down deh a kill off one another. Yo, star. A Jerry, no, Jah know, mi ignorant, mi vex, mi vex. Fi hear how mi country, mi people. Eh? Yo, nobody nuh fi hold dem mouth. Informer nah, no informer. No, dem a dem things deh unu fi inform fah. A dem things deh unu fi inform fah. Anybody weh know dem bwoy deh weh a rape off di people dem gyal pickney and all a kill dem, tek dem life. Yo, man nuh value people life anymore. Yo, mi ignorant, mi vex. Mi vex. Mi seh a bare coldness a run through mi. No warm blood nuh inna mi when mi a hear dem news and see a likkle news bout likkle girls and a dead. Unu a rape, rape, rape mi seh a gwaan from long time, yuh know. But unu a rape and kill, rape and kill like unu nuh value pickney dem. Some a dem likkle pickney deh a future fi look fah. Future. Mi a mother. And any mother weh nuh hear dis and hear dem something weh a gwaan nuh feel fi it. Mi seh any bwoy mi know bout do dem something deh, mi a talk. Mi nuh response. If unu even waan turn round and talk bout unu a do mi family dem something or something, mi nuh response. My conscience a set mi free. Mi nuh waan hear bout no rapist and no murderer. Nuh mek mi know bout unu, cause mi a go talk. Mi a go talk. Dem things yah a wickedness, star. Unu really a go round and tek people gyal pickney and go rape dem and kill dem like dem a nuh nothing. Dem insignificant. Man a chop up woman, a cut off woman neck. Woman weh bring forth. Woman weh tek seed and bring forth a child. A woman mek reproduction inna dis, yuh know. Unu start kill off woman. Unu a tek man already and unu waan kill off di woman dem. So weh reproduction a go gwaan? Wi nuh have no future. A tell unu, a tell wi now seh, Lord, listen man, yuh see if Sodom and Gomorrah deh pon di earth, if di devil come, tell him seh God did deh yah already. Cause yuh see if unu a act inna di devil way, tell di devil seh God deh yah already. Because mi a tell yuh, if mi did a pray already, mi a pray double times. Mi waan people send one a voice mail fi mek di evil bwoy dem know seh mi a pray double time. Mi a go down pon mi foot triple time. Mi a go cry to God Almighty weh mi serve fi unu get it. Unu nuh fi go a prison. Unu nuh fi go a prison. Prison too good fi unu. Unu fi get some torture. Unu skin fi a burn. Unu fi stand up and unu skin a peel from unu body. A so mi feel. Unu a evil. Unu a evil. Di likkle gyal pickney dem weh dem a look forward to dem future. Some a dem a look pass dem GCSE and a look forward. Yo, unu fi go, man. Unu fi done di evilness a Jamaica. Wi small, small country weh so pretty. Di whole a unu some likkle evil. When mi tell seh, yo, unu nuh have no God fearing inna unu. Jamaica is a country of God fearing. Jamaica is a born blessed. Born blessed. People weh believe inna. Mek mi tell something. Nuff things coulda happen to Jamaica already. Our ancestor, our elderly people dem weh believe inna God. A prayer keep Jamaica steady. Unu nuh hear weh a gwaan inna di world? Unu nuh hear weh a gwaan inna di world? Earthquake and tsunami and all dem something. Unu nuh hear dem things weh a gwaan inna di world? And Jamaica, how much hurricane unu see a come a Jamaica? Unu see it turn weh. Unu nuh get di eye a di storm yet, yuh know. Yo, people, unu fi fix up. Love di people dem gyal pickney. All a unu long cocky seed man weh sometime unu woman dem ever want, cause unu look like unu cyaan dust out pon nobody else. A people gyal pickney, unu infidelity, eh? Unu a pedophile. All a unu weh a look likkle underage likkle gyal, unu a pedophile. And pedophile, mi seh, dem fi cut off all unu hood. When dem ketch unu, cut off all unu hood and mek unu nuh have no hood. Unu a wicked, unu a evil, unu fi go weh. Mi a go pray fi unu. A unu mi pray fi dead. Cause unu nuh fi deh pon earth. Cause unu deh pon earth a tek people life. Eh? Unu deh so unu a build fi Jamaica, unu a tek, unu fi go weh. Mi a pray fi unu. Mi a pray fi God tek unu. Mi a pray fi wickedness consume unu before unu go down. Unu fi lef di pickney dem and di woman dem. And some a unu a bad man, unu cyaan ketch family, unu a go to di woman and go to baby mother. Unu fi go weh. Unu a nuh bad man. Bad man nuh reach a family. Bad man go fi dem target. Unu fi go weh.